Baaroolu to, i ko NRP, i la party, i la deputy party ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko Musa Sonko, i ko i ye motoo meŋ sisi a bulu koomanto, i ko saayiŋ de i ye a dii i la administrative secretary la le de. Muŋ ne ye a tinna i ye a dii i la, m be Musa call la ka ɲininkaaroo ke, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la musoo doo meŋ ye a loŋ ko a diŋo be moolu kono mennu tuta baa to, tumoo meŋ na wo kuluŋo boyita Mauritanie, Gambia diŋ moo 16 aniŋ feŋ niyo tuta jee. Musoo ye Gambia mansakundaa kumandi de, a ko i si kuu ke saayiŋ meŋ tariyaata. I be muŋ ne ke la, wo bi naa la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la, a ko nte la dookuwo a maŋ lanjuru, anduŋ a maŋ a tiɲaa hani feŋ na, biriŋ UDP ye m bayi i la patiyo kono. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye a fo, a bi naa la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Yaya Jammeh, doo le ye a samba kiitiyo la de, tumoo meŋ na a ye a la kanewo taa a bulu by force. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ a be muŋ ne kaniŋ kaŋ saayiŋ teŋ, wo bi naa la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambia diŋolu siidulaa 75, Angileelu ka a fo meŋ 75%, i ko saayiŋ de wolu bee be baloo la de. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye a fo, wo bi naa la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko Raudatul Majlis, diina kafoo meŋ ye a loŋ wo be Gambia jaŋ, i ko i be sunoo baa kono, anduŋ i be continuer la ka sunoo taa, tumoo meŋ na Gambia foota fondinkee jamaa la, biriŋ i la kuluŋo boyita baa kono, i ye muŋ ne fo, a bi naa la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le baluuta wo kuluŋo meŋ boyita, moo jamaa niyo tuta jee, meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ naa faa, i ye murundi naŋ Gambia, jamaa bi jee saayiŋ de, i diyaamuta kibaari taalaa le, i ye muŋ ne fo i ye kuluŋ ɲiŋ na kuwo to, a bi naa la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko Barra la alkaaloo, tumoo meŋ na i ye a arrest ɲiŋ kuluŋ kuwo la, i ko i ye ate release le de, i ye a bail le, i ko bari a diŋo meŋ mu a dinkewo ti, hani saayiŋ wo be police seloo kono le de. Muŋ ne ye a tinna a bi jee, a bi naa la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko GDC ɲanta balaŋ na police IG la leetaroo i ye meŋ samba i ye pour ka i bali permitoo la, kaatu niŋ i ye a juubee, police IG a maŋ ke Gambia la mansa ti. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye a fo, a bi naa la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baake ka duŋ ate ɲiŋ kibaaroolu ɲiŋ kono doroŋ, m be meŋ soto la foloo ke ate ɲiŋ leenoo to, wo le mu Honorable Musa Sonko, miŋ ye a loŋ ko fandaalu hakiloo be a kaŋ ate ɲiŋ kari dantaŋ nuŋ koomanto, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko polisoolu ye a kumandi nuŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a muta nuŋ ate ɲiŋ Kairaba Police Station faŋ, a bi naa tili fula ke la jee. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo faŋ motoo meŋ be a bulu, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo motoo ɲiŋ a ɲanta ka a seyindi le. Kabiriŋ moo damaalu bi jee, i ye a fo faŋ ko a niŋ a la party leader meŋ mu ate ɲiŋ Hamat Bah ti, i teemoo ɲiŋ a maŋ diyaa baake, anduŋ NRP nkoolu fanaŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko ate ɲiŋ Musa Sonko, i ko doolu bi jee i ka a jiibee ɲaa doo le ɲaama de. Wo ye a saabu faŋ fo a la motoo miŋ ye a loŋ ko wo le be a bulu faŋ i ko a ye a seyindi ate ɲiŋ party ma de. Bari saayiŋ teŋ kabiriŋ kuwo ɲiŋ taata fo ɲaato domandiŋ ke faŋ, ate ɲiŋ polisoolu naata Musa Sonko, i naata a bula ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to ka a fo a ye kisikisiroolu, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ na ate ɲiŋ motoo ɲiŋ na kuwo to. Bari Sonko miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a yitandi ko motoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa a bulu, a mu motoo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a dii ate ɲiŋ meŋ na, wo le mu ate ɲiŋ deputy, wala nduŋ ate ɲiŋ administrative secretary miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ NRP. Without on notice, a ye a tara nuŋ ko Musa Sonko faŋ, i maŋ a kalamutandi, wala nduŋ i maŋ kuwo ɲiŋ fo a ye. Ka a fo a ye faŋ na kisikisiroo ɲiŋ a laata ate ɲiŋ buloo le kaŋ. N naata nuŋ ko ŋa Honorable Musa Sonko soto line o to, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono. Hello, Honorable. Hello, Mr. Faye. I be ɲaadii? Yeah, i be live King FM Radio 94.7, Honorable. Thank you very much. Abaraka, abaraka. Honorable, ŋa a kalamuta waati kari dantaŋ nuŋ koomanto, polisoolu naata i kumandi nuŋ ka a fo i la motoo miŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu, i ko i si a taa i bulu, i ye a murundi NRP party ma, i balanta a kuwo ɲiŋ na, fo i ye tili kiliŋ faŋo laa ate ɲiŋ police station ɲiŋ to. Kibaaroolu futata m ma ko motoo ɲiŋ faŋo, saayiŋ teŋ a ka munta i ye a dii NRP la deputy, i ye a dii i la administrative secretary meŋ mu Pa Bajinka ti, a ye a tara nuŋ ko faŋ polisoolu maŋ feŋ fo i ye, fo ɲiŋ ne sabatita? Wo le sabatita, nte ɲiŋ baloo la ɲiŋ Meet the Farmers to le, n na party moolu minnu be duuma, wolu le ka n call naŋ ka a fo n ye de, ntelu jaahaleta le kaatu i la motoo, ŋa a je Pa Bajinka bulu le, muŋ ne be keriŋ, kaatu atelu naata to la jaŋ. Nte ko la, ŋa a loŋ wo le ɲaama, n ko nte maŋ a loŋ m be jaŋ ne. Kaatu biriŋ m be bo la jee, I insisted i ye file le, polisoolu niŋ i ye a je motoo taata nte bulu, i ko n ɲe le ko m be taa investigation o ke la. Biriŋ m be Kairaba, i ye m maata ɲiŋ to fo to the CID office, i ye n na statement o taa, i ye file o yele. I ko n ɲe n na particulars, i ko n ɲe they are going to call the other focal party i ye i la investigation conduct. Wo kabiriŋ m bota wo la fo bii, police nene maŋ nte kumandi, moo nene maŋ kuma fo n ɲe, fo niŋ a maŋ ke ɲiŋ kibaaroo miŋ ti ko ŋa a moyi ko i ye motoo dii Pa Bajinka la le. Kabiriŋ i ye ɲiŋ moyi, Honorable Sonko, fo i taata nuŋ police station to, meŋ mu Kairaba police station to, ka a fo i ye ko motoo ɲiŋ, fo ali ye a dii Pa Bajinka la le, wala ntu muŋ ne ye a tinna ali ye motoo ɲiŋ dii Pa Bajinka la, a ye a tara ali maŋ feŋ fo nte ye? Aniŋ m maŋ taa police station o to jee, bari ŋa a loŋ ko ɲiŋ kuwo be ɲaamiŋ, n ŋa n na lawyer le consult. So right now I want to take up the matter up. One, ŋa a je ko nte mu, Pa Bajinka is my junior in the party. Pa Bajinka is an administrative secretary. I'm the deputy party leader. Miŋ ye a loŋ ko m maŋ tuusi ke parti la, m maŋ parti la luwaa tiɲaa, m maŋ tuusi wo tuusi ke, anduŋ itelu maŋ a fo ko n ŋa kuu le tiɲaa, anduŋ niŋ i be meeting wo meeting ke la, miŋ ye a loŋ ko decision ɲanta taa la jee, nte Musa Sonko ɲanta maabee la wo la. Niŋ m maŋ wolu bee kalamuta, a munta a keta conspiracy le, a maŋ ke meeting ti, decision taata jee, wo niŋ sila maŋ taa. So, bari n ŋa a fo ne ko ɲiŋ kuwo, a maŋ ke ntolu parti dammaa ti, kuu le ye a saabu. Wo kuu hani kabii a munta itolu be wo kuu kiliŋo le nooma doroŋ. Muŋ kuu le ye a saabu? Biriŋ i ye n kumandi ko n ŋa taa, ka taa Barrow la ɲiŋ favia, because ntolu le ye ɲiŋ bitinoo ke pour Barrow ŋa resolution, ŋa n na MOU revive. So, wo telu le ŋa resolution le dedaa ŋa send Barrow ye, pour Barrow ye wo juubee, a ye naa n niŋ a ye meeting ke, so that we can meet the Gambian people, we can enjoy the 3 years. So, wo waatoo kono le, i naata kuwolu faliŋ, agenda faliŋ so suddenly, i lafita ntolu mu samba la ko, niŋ i ye baa saŋ i ye a siti juloo la, ŋa taa, i ye n kumandi jaŋ soomandaa kiliŋ, ntolu ko ntolu ye taa State House ka taa Barrow la 5-year term endorse. Nte, it does not go well with me because nte mu party representative le, kuu wo kuu ɲanta ke la, n ɲanta wo mandate soto la from my party. So, wo kono le ye n jeɲaa do, man ka do jeɲaa, including my party leader, because ɲiŋ kuu wo kuu be keriŋ, a maŋ n na party leader kumpa with James, aniŋ James Gomez. I taata jee ko Musa Sonko maŋ lafi Barrow la, paraŋ paraŋ tanne, wo le ye a tinna, hani kabii moolu maŋ taa Barrow la, ɲiŋ ke, so, ɲanta miŋ ke la, i ye n tanto faliŋ na. Wo le i naata letter foloo le safee n ye ko, i ye n bondi coalition executive nuŋ baya la. So, wo le na biriŋ i be taa Barrow yaa ka taa wo 5-year term endorse, ntolu doolu maŋ maabee jee. So, wo ko dammaa, i maŋ daŋ wo dammaa le, ko i ye n na motoo fanaŋ taa n bulu. Situation be wo le ɲaama. That's the battle. I am going to fight it up to the last. Honorable, fo i ye a miira nuŋ, i la minister meŋ mu Hamat Bah ti, moo jamaa bi jee ka a brand ko he is one of the most powerful minister. Minister maa ti miŋ ye a loŋ ko President Barrow la mansakundaa kono saayiŋ a ye semboo soto jee baake. I ye a miira nuŋ ko, i be semboo le jayi ke kaŋ, walantu i be semboo le tiliŋ ke la, wo le ye a tinna i la motoo ɲiŋ faŋo i maŋ a soto noo, walantu i be kuwolu ke kaŋ a diyaata i ye ɲaameŋ, a tara nuŋ ko i niŋ luwaa be fo kaŋ ɲoo ko. Semboo ye a kara jaa, because nte faŋo surprise, Gambia bee surprise, aniŋ moo wo moo niŋ jelu niŋ ɲanta surprise, ɲiŋ Hamat Bah bii, miŋ ka a fanco ka a tere Barrow kanu moo bee ti, ɲiŋ ne ye Barrow ko moo bee ti. A tinna nte naa kuyaata Barrow la kuwo la jaŋ ne initially. Aniŋ a maŋ lafi nte la ɲiŋ fo. So, bari biriŋ nte faŋo ye a je ko, a naata a yelemata ko ɲankonkoroŋ a kasata Barrow la, a naa a futata a la doroŋ, ŋa a loŋ ko moo jamaa na palaasoo be tiɲaa la. Wo kuluta a ye nte la palaasoo tiɲaa, a ye n na deputy governor miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ, wo le keta n na candidate ti niŋ Sandu, a ye wo fanaŋ na palaasoo tiɲaa, a taata a baadiŋ doo kamma, ka a ye diŋo samba naŋ, wo ŋa wo dii, a ye palaasoo dii wo la, wo recommend. So, moo wo moo niŋ a ye a loŋ ko a maŋ i bula noo la jiboo kono, you know, obviously, a ka katoo ke le pour ka wolu bee damage. Honorable, fo police la maaɲaa ɲiŋ, a ye i disappoint le, i la maaɲaa ɲiŋ, a ye i jikilateyindi i la kuwo ɲiŋ to le, bayiri police ɲanta independent i la dookuwo ɲiŋ kono le, ka motoo ɲiŋ ka a dii Pa Bajinka la, a tara nuŋ ko i maŋ ite notify, walantu i maŋ a fo i ye, fo i disappoint i la maaɲaa la le. N disappoint la maaɲaa la baake, i maŋ hani professional siŋ kiliŋ ne samba jee. Ɲiŋ wo kaŋ, a murunta ntolu ye keloo miŋ ke ka New Gambia londi, i ye n seyindi kooma baake le. Because Yaya Jammeh la time miŋ ka ke hani kabii wo le be keriŋ. Imagine niŋ an administrative motoo be miŋ bulu, wo dammaa le ye tara sawaati dammaa le ye a sign, ka a samba wo police la ko, ali Musa Sonko la motoo impound a bulu. Niŋ wo ate dammaa ta, a maŋ ke court order ti, a maŋ taa kiitii la, i maŋ kuwo investigate, i maŋ a loŋ, i acta wo le ye wo motoo taa nte bulu, a maŋ taa niŋ luwa la siloo la, a maŋ taa niŋ siloo konteŋ ko, n be taa kuwo investigate la le, i ye luwa samba n kaŋ pour ka motoo buusi n na, i naa motoo taa i ye a bulandi wo kono. Anduŋ biriŋ n be police station o Kairaba, i la station officer faŋo ye a fo n ɲe ko ɲiŋ ko, fo James Gomez le be baŋ kaatu ko, ŋa ma ɲiŋ order kutoo a ka bo naŋ wo le bulu. N ko a ye James Gomez is just a stakeholder like me. A mu PPP la stakeholder le ti, nte mu NRP la stakeholder, nte mu i la lead stakeholder ti. Kaatu nte n na party samba ɲiŋ coalition to, n na party leader ka daa te jee, a boss daa tata sii Senegal. Bari honorable, fo i be muŋ ne fo la ɲiŋ suggestion to ko honorable Musa Sonko saayiŋ kidoo juutoo sambatoo le mu a ti NRP. Kaatu niŋ i ye a juubee, ate ye motoo taa a bulu. Partiyo meŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu, moolu denta wolu la, wolu buka a la kuwo muta soobeyaa to saayiŋ. A fele, i ko kaatuŋ kuu le mu meŋ ye a loŋ ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara laariŋ President Barrow la development agenda kaŋ, wo le ye a tinna faŋ NRP nkoolu maŋ hati. Fo wo le sabatita? A ye kuma fula le fo, miŋ be keriŋ wo loŋ ko, nte niŋ President Barrow ye saratoo ke, nte mu coalition leader le ti. Hamat Bah miŋ ka palante, nte ate maŋ tara coalition kaŋ, a maŋ kanta, ntolu le ye karoo taa, ntolu le ye n na party moolu samba naŋ coalition to kaŋ, saratoo kaŋ. Niŋ President Barrow duŋ fanaŋ niŋ a ye saratoo le ke. Nte mu Interparty Committee for Opposition Unification, ntolu le la Secretary General. Ɲiŋ moolu minnu bee ye a loŋ ko i bee pareeta loo la, ntolu le dunta i kaŋ, ŋa i bee kaŋo ŋaɲaŋ ko n ko, niŋ ali bee ko a be loo la, hani kabi miŋ be keeriŋ, wo le be keeriŋ, wo ali bee ŋa soŋ coalition la, ŋa moo kiliŋ tomboŋ. Niŋ wo moo kiliŋo naata ke President Adama Barrow ti, niŋ a ye saratoo daa, ate faŋo ko ntolu ye n ko, hani sanji 2 ka yaŋ, nte lafita muru la ŋa business olu ti. Musa ɲoŋolu muumee bee kaŋ ko n ko, ali ŋa Ala, ŋa butu, ŋa soŋ Adama Barrow la, ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a jikoo seneyaata baake le, ŋa a tambindi, ŋa n na transitional programme o taamandi doroŋ, niŋ a bota jee, a be political ground o level la le, a partiyolu si naa taamandi ŋa. Niŋ wo fanaŋ naata yelema, a ka a saayiŋ hani constitution ye miŋ fo, nte be wo le ke la, ntolu fanaŋ put in a very dangerous and serious position le. Ntolu mu fowoo le ti. Politikoo be jee ɲaa wo ɲaa, bari fowooyaa niŋ misilimeyaa be jee le. Misilimeyaa mu kankantoo le ti, fowooyaa mu kankantoo le ti. Adama Barrow la kuwo te a tinna la ntolu ye n na fowooyaa tiɲaa, Adama Barrow la kuwo te a tinna ntolu ye n na misilimeyaa tiɲaa. Ntolu ye Gambia le je fo n denta ɲoo la, ŋa ɲiŋ kaŋo londi. Wo to niŋ wo ye a tinna, Adama Barrow la kuwo ye a tinna, moo ko be kuwo i be n ke la ɲaa wo ɲaa na, n pareeta wo la. Motoo maŋ nte samba NRP. Nte sata ɲiŋ motoo kamma fula, ŋa i samba naŋ NRP. Bari motoo kuwo faŋo, wo maŋ ke nte la problemoo ti. Motoo hani i si wo taa, bari daliiloo miŋ ye a tinna ntolu ye coalition loo, ŋa Adama Barrow londi, nte be wo daliiloo le kooma. Honorable, fo i surprise ta le, kabiriŋ His Excellency President Barrow a ye kankulaaroo ke ko a be a fansuŋ political party loo la Banjul to, Banjul, kabiriŋ a ye wo fo? A ye n surprise baake, a ye n malundi baake. Ɲiŋ Adama Barrow, nte faŋo ye a la kuwo campagne moo le, n ko ɲiŋ sarahuloolu le ɲiŋ kuluu. A daa jikoo beteyaata baake le. A ye miŋ fo tenteŋ a be loo la, nte ko kete wo jaloo ti moolu yaa. Niŋ i ye wo karte jamaa soto, ɲiŋ moolu fenkoo muumee bee kuu le keta. Hani Barrow hani bututa a maŋ ke ɲiŋ coalition o to. Ŋa a moyi ka a fo moolu ye ko ate la kodoo ɲiŋ coalition o. Ŋa kodoo donta a bulu, biriŋ ŋa kodoo taa, nte niŋ Alhaji Dabo. Nte le taata kodoo kamma, 1 million from another place, 600 and something thousand from another place. A ye n kaliŋ a ko a la kodoo bee joo. 1 million, Idi Jammeh, wo le 1 million o ɲika ye a dii Adama Barrow la. 241,000, Alhaji Barrow, Alhaji Dabo ye a dii a la, Karafa Sonko ye a seedeyaa. Moo wo moo te nuŋ jaŋ Gambia de miŋ si a fo ko a la juloo be ɲiŋ coalition o la. Ɲiŋ coalition o diaspora koolu le ye a finance. Be wo meŋ taata jee campagne niŋ fenkoo 9 million, three quarter be diaspora koolu le ye a finance. 8 million miŋ ye a loŋ ko a taata n na bank account o to, a bee diaspora koolu le ye a bee finance. Moo kiliŋ te jaŋ, niŋ a maŋ ke UDP nkoolu ye 100,000 ke, doo ye 50,000 ke, Mai Fatty ye 30,000 ke, aniŋ 25 bag of rice. Moo kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a ye buruutoo ke ɲiŋ partiyolu kono jee, including Hamat Bah aniŋ Isatou, hani transfer maŋ ke jee. Honorable, i be muŋ ne fo la ɲiŋ suggestion o to ko Honorable Musa Sonko, a ye nafaa kuu jamaa le soto NRP. Wo le ye a tinna faŋ hani partiyo ye a sideline ɲaa wo ɲaa, a maŋ resign noo. Kaatu nafaa kuwo meŋ be a bulu jee a siyaata baake. Hani daliiloo miŋ foloo ye a loŋ nte samba jee, nte maŋ nafaa, itelu ye a loŋ ne, moo wo moo ye a loŋ ko Musa Sonko wo le ka NRP partiyo nafaa. Nte buka kuu soto NRP. M maŋ ke kadi joolaa ti jee. I buka kadi joo dii n na. I buka feŋ dii n na, bari itelu ye a loŋ ne wo parti diŋolu dammaa minnu ye a loŋ ko Hamat Bah ye i bee tu kooma, ye i bee bula jee. Bii niŋ moo bee kumboo te, bee ka naa, nte ka i bee maakoyi, nte be looriŋ Gambia bii, feŋ bee ye a loŋ. Fo hani bii. Feŋo maŋ n samba jee, miŋ ye n samba jee, wo le mu moolu ti, aniŋ n na daliiloo miŋ ye n samba jee, wo dammaa le. Honorable, hani bii ite le NRP la deputy party leader ti, kodi? I am still, moolu ñanta wo ke la, hani ka bii moolu be n kooma le, waati wo waati niŋ moolu be ɲoo moo la bankoo muumeelu kaŋ. Even at Salum, biriŋ ɲiŋ kuwo keta Lower Salum and Upper Salum la committee, i la committee ye meeting baa le ke, i naata yaŋ ka a tandi n na ko, m be i kooma le bii, tooɲaa be i bulu, ntolu niŋ i be looriŋ, wolu bee ye a tinna m maŋ bo noo NRP. A baraka baake, Honorable Musa Sonko, m be i soto la on a subsequent program. Thank you so much for joining us. Okay, all right. Thank you so much. A baraka baake, Honorable Musa Sonko, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Deputy Party Leader ti National Reconciliation Party, meŋ mu NRP ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, ntelu ye a moyi ɲoo la, a ko poliisoolu faŋo ye a la motoo taa le, ye a dii ate ɲiŋ Pa Bajinka la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a la motoo ɲiŋ impound, wo le tumaa i ye a taa, i ko a ye faŋ ko itelu mu moolu le ti, miŋ ye a loŋ ko i bi taa investigation o ke la a kuwo ɲiŋ na. Bari faŋ, a ko a kuwo ɲiŋ ye a jiki la teyindi baake, kabiriŋ a ye a kalamuta poliisoolu ye motoo ɲiŋ dii ate ɲiŋ Pa Bajinka la, a ye a tara nuŋ ko i maŋ a notify, wo le tumaa ka a fo a ye ntelu ye n na kisikisiroo ke le, motoo ɲiŋ saayiŋ teŋ a be wo le bulu, wo naata a jaahalindi baake. Bari m be poliisoolu ɲininkaa la, muŋ ne ye a tinna i ye motoo ɲiŋ dii ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, bayiri a ko i la dookuwo ɲiŋ, ate ye a miira a maŋ professional, wo le tumaa niŋ dookuu noo ɲiŋ, i foota ɲoo ko le. M be i ɲininkaa la saamaŋ na programoolu to, niŋ a tara nuŋ ko ŋa police PRO soto ate ɲiŋ line o to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, a ko Jammeh dragged to court over seized land. Ate ɲiŋ Burusi Asimota Standard newspaper wo le ye a safee, a ko moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a too mu ate ɲiŋ Jibi Baa le ti, anduŋ faŋ a faamaa wo mu meŋ ti faŋ wo leŋ ate ɲiŋ Yoro Baa ti. I ko wo le keta moo ti aniŋ a bariŋ, walantumaa a faamaa dindiŋ miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Alhaji Pateh Bah ti. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko civil suit wo le moo niŋ moo teema kiitiyo ɲiŋ. I ye wo le kosi ate ɲiŋ former president kamma miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ maraloo la ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, Yaya Jammeh. I ko aniŋ moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka wo kumandi ate ɲiŋ Yaya Ɲasi la, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ alkaaloo ti ate ɲiŋ duwaasu saatewo kono. I ye kiitiyo kosi wo moo fuloolu le kamma, i ye a yitandi. I ko plaintiff miŋ ye a loŋ ko wolu le be kalaamiroo ke kaŋ, i bee bota saatewo meŋ to, wo le mu ate ɲiŋ duwaasu saatewo ɲiŋ ti, aniŋ i be kalaamiroo ke kaŋ ko kenoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko two seized properties, kene fula bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye i lease le, anduŋ i ye i lease niŋ meŋ tooyaa la, wo leŋ ate ɲiŋ Yaya Jammeh tooyaa la nuŋ ate ɲiŋ duwaasu saatewo kono, i ko i be kalaamiroo ke kaŋ wo le la, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ moo fuloolu ɲiŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be kalaamiroo meŋ faŋo fo kaŋ. Saayiŋ teŋ i ko i ɲanta ka i joo kodoo la meŋ bi taa kaaɲaŋ na ate ɲiŋ dalasi miliyoŋ 5 fee. Ka a je faŋ ko ate ɲiŋ damages wala tiɲaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta i la buŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, aniŋ yiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le loo nuŋ, wala yiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tutu nuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Aniŋ meŋ faŋo ye wolu tutu nuŋ, wo le mu itelu la taalaa ɲiŋ ti, meŋ mu Alhaji Yoro Baa ti, i ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko i ko wo le mu ate ɲiŋ Jibi Baa faamaa ti, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ plaintiffs olu walanto mennu ye a loŋ ko wolu le be kalaamiroo ke kaŋ, i ye a yitandi faŋ ko a be kummaayaa la baake puru kiiti buŋo ye ate ɲiŋ injunction ke walantuma ye i buloo landi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ka a je faŋ ko ka i restrain walantuma ka i faŋ jamfandi ate ɲiŋ Alhaji Yaya Ɲasi aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ Yaya Jammeh, puru i bee kana duŋ ate ɲiŋ kenoo ɲiŋ kono sako i si feŋ maa je i be wo kaniŋ kaŋ kiiti buŋo ɲiŋ to. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ miliyoŋ 1 dalasi 500 fanaŋ, i be wo fanaŋ ɲininkaa kaŋ ate ɲiŋ legal fee, i ye kodoo meŋ joo kabiriŋ ka taa ate ɲiŋ luwaa ɲaatiliŋo la aniŋ kuu koteŋolu, i be wo fanaŋ kalaamiroo ke kaŋ wo kuwo ɲiŋ na. I ko ate ɲiŋ statement o ɲiŋ walantuma kumakaŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a naata naŋ ate ɲiŋ kiiti buŋolu santankoo ɲaatiliŋolu meŋ mu ate ɲiŋ High Court ate ɲiŋ Banjul. I ko kiiti teelaa meŋ siita ate ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ kunna, wo leŋ ate ɲiŋ Justice Ebrima Jaiteh ti, i ye a yitandi. I ko i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ye a yitandi faŋ ko buŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta ate ɲiŋ kewo meŋ be kalaamiroo ke kaŋ a faamaa, wo le ye buŋo loo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to meŋ mu ate ɲiŋ Yoro Baa ti. Anduŋ i ko a mu wo buŋo ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i naata a tiɲaa, walantuma i naata naa a boyi, anduŋ meŋ faŋo ye wo boyi faŋ i be meŋ tuumi kaŋ, wo leŋ ate ɲiŋ alkaaloo Ɲasi ti, wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko yiroolu meŋ be jee a ye i boyi le, aniŋ fanaŋ a ka jee fanaŋ waafi, i ye a yitandi. I ko statement o ɲiŋ to walantuma kumakaŋo ɲiŋ fanaŋ i ye a yitandi ko ate ɲiŋ portion o ɲiŋ, walantuma ate ɲiŋ kenoo ɲiŋ na kara doo bi jee, wo mu kene le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a lease meŋ faŋo tooyaa la, wo leŋ ate ɲiŋ Yaya Jammeh tooyaa la, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ president ti nuŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ faŋ kenoo ɲiŋ faŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le taa mu, walantuma a be nuŋ meŋ faŋo bulu, ate ɲiŋ Jibi Baa faamaa ti, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ statement o ɲiŋ ti walantuma kumakaŋo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye ate ɲiŋ alkaaloo ɲiŋ miŋ ye a loŋ wo le Yaya Ɲasi ti, i ye a tuumi ko a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko waatoo bee la a ka tu taa la ate ɲiŋ kenoo ɲiŋ kono le. Anduŋ faŋ a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka tu kenoo ɲiŋ kuntuŋ kuntuŋ na le. Tubaaboolu ka meŋ kumandi ate ɲiŋ tame keeti la, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kalaamiroo ke kaŋ, i be kumandiroo ke kaŋ, walantuma i be ɲininkaaroo ke kaŋ ate ɲiŋ High Court bulu, puru ka a je faŋ ko i ye order ke walantuma i ye kumandiroo ke, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kene fuloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le lease ate ɲiŋ Yaya Jammeh tooyaa la, puru i si revoke walantuma i si wolu buruka, i ye a fo ate ɲiŋ Standard newspaper bala. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, i ko moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ former president Yaya Jammeh, i ye a samba ate ɲiŋ kiiti buŋo ɲiŋ to meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kenoo doo la kuwo la duwaasu saatewo kono, i ye a yitandi. Ka continue kibaaroo la, Foroyaa newspaper ye a safee i la kibaari taa la, Makuto Sane, a ko moo fula miŋ ye a loŋ ko wolu be moolu kono mennu kanata nuŋ biriŋ wo kuluŋo boyita Mauritanie bankoo kaŋ. Wolu le diyaamuta Foroyaa newspaper ye. I ko i be diyaamu le, i ye i la koleyaalu kuwo yitandi aniŋ mantooroolu i ye mennu soto biriŋ wo kuluŋo boyita. I be meŋ kono, anduŋ moo 62 niyo tuta jee, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko ɲiŋ moo 62 mennu ye a loŋ ko wolu bee mu Gambiyanolu le ti, wolu niyo tuta jee, anduŋ i naata i baa le Mauritanie bankoo kaŋ. I ko a be diyaamu la Foroyaa newspaper la kibaari taa ye, Lamin Faal, miŋ ye a loŋ ko sanji 23 a ye wo le soto, anduŋ a bota Barra saatewo le kono. A ko de ate be moolu le kono miŋ ye a loŋ ko i ye i murundi naŋ ka i bondi Mauritanie, anduŋ ate biriŋ kuluŋo boyita, Ala ye ate maakoyi, a kanata le, anduŋ a maŋ naa faa. Biriŋ a be diyaamu la, a ko de ate bota jaŋ ka bo Gambia jaŋ ka bula kuluŋo la puru ka taa Spain bankoo kaŋ. A ko anduŋ daliiloo meŋ ye ate bula wo la, wo leŋ fuwara jawoo a be meŋ kono, aniŋ a la wuluulaalu. Wo le ye a tinna a lafita taa la, kaatuŋ a lafita ka wolu la life, walla i la baluwo be ɲaameŋ ka a faliŋ, kaatu a be koleyaariŋ baake le, Faal ye a fo. Faal konteeta ka a yitandi ko a ko ŋa n na karambuŋo baŋ biriŋ 2016 saŋo kono. Anduŋ m be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, m maŋ dookuu soto noo. N ka wuli le somandaa, ŋa taa ŋa kafu n ɲee deemalaalu ma baadaa la. Anduŋ n niŋ n ɲee deemalaalu, n niŋ wolu le ka taa baa kono. N niŋ ŋa domandiŋo meŋ soto, n niŋ wo le ka muru naŋ ŋa n na dimbaalu maakoyi, aniŋ nte faŋo, Faal ye a fo kibaari taa la le. Faal ko, ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko, fuwara jawoo wo le ye ate bula ɲiŋ na faŋ, ka bo Gambia jaŋ, puru ka bula kuluŋo la ka taa Mauritanie, kaatuŋ itelu ye a fo faŋ, niŋ i bota Mauritanie, waatoo kuluŋo be kontinee la ka taa Spain bankoo kaŋ. A ko wo daliiloo faŋ wo le ye itelu bondi jaŋ. A ko bari biriŋ ɲiŋ keta aniŋ saayiŋ teema, mansakundaa ye promise nuŋ ko ko dalasi 1000 dalasi 500, i be wo le dii la i la. Bari biriŋ i naata jaŋ de 1000 dalasi 300 i ye wo le dii i la. A ko bari biriŋ i naata i ye meŋ ke faŋ, wo le mu i ye i promise feŋ jamaa le la. Anduŋ i naata i ye i toolu taa, aniŋ i bota daameŋ, aniŋ muŋ ne ye a tinna walla itelu ye kodoo jolu le joo biriŋ i bi taa kaŋ. A ko mansakundaa ye wo le ke dammaa ke foloo de. Bari i maŋ feŋ ke foloo. Faal konteeta ka a yitandi ko, a ko tooɲaa, itelu bota Gambia bankoo kaŋ jaŋ, dimaasi luŋ, December karoo tili 1, 2019 saŋo kono, ka taa hoteloo doo to meŋ ye a loŋ ko a be Albreda, i bee benta wo le to. A ko anduŋ moolu mennu kafuta ɲoo ma jee, a taata fo moo 204, wolu bee mu musoolu aniŋ kewolu le ti. Wo waatoo le i naata bo jaŋ. A ko niŋ i ye a juubee, wo kono moo saba bi jee, wolu le mu Senegalais ti. Anduŋ wolu le mu i la kapitenoo ti, Faal ye a fo. Faal konteeta ka a yitandi ko, a ko de, biriŋ i be baa kono, a ko i ye tili jamaa ke baa kono de, a ko bari i filita directionoo le la, a ko i la kuluŋo le filita, wo le ye a tinna faŋ i naata tili jamaa ke, anduŋ i la kompaasoo meŋ ye a loŋ ko i be taama kaŋ wo le la, wo fanaŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a tiɲaata le, Faal ye a fo kibaari talaalu ye. Biriŋ i ye a ɲininkaa ate ye jolu le joo ɲiŋ kuluŋ puru ka taa Spain, a ko a ye 15000, a ye wo le joo, anduŋ de a faŋo taroo, wo le mu a ye kodoo meŋ bee kafu ɲoo ma, ka dookuu meseŋolu meŋ ke, a ye wo joo wo le la puru ka taa Spain bankoo kaŋ, a fo kibaarolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko, a ko bankoo kaŋ jaŋ, koleyaa meŋ ye a loŋ ko a bi jaŋ, a niŋ a la dimbaayaa le. Anduŋ miiroo doroŋ a ka tara wo le kono, wo le ye a tinna faŋ ate fanaŋ wulita puru ka taa Spain bankoo kaŋ. Anduŋ a ye siloo meŋ taa wo le mu baakuwo ti. Puru niŋ Ala ye a futandi, niŋ a ye a firinta jee, a si naa a la dimbaalu maakoyi. Kaatu wolu be baluwo meŋ kono, a be kaabaakuyaariŋ baake le, Faal ye a fo. Hassan Ndour, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu survivor le ti, ate fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a kanata le, biriŋ ɲiŋ kuluŋ boyita. A ko de, ate ɲiŋ siloo ate ye meŋ taa, i ka a fo meŋ irregular migration. A ko ate maŋ nimisa de. A ko hani saayiŋ de, niŋ ate ye siloo soto koteke ka muru ɲiŋ dulaa to, a be muru la le. Kaatu ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko de, baluwo a be meŋ kono jaŋ, wo le ye a tinna a be taa kaŋ. A ko kaatu niŋ i ye a juubee a faamaa, a be saasaariŋ saayiŋ sanji jamaa walla waati jaŋ, hani booroo meŋ ye a loŋ ko a be a soto la meŋ mu medicationoo ti, a buka wo soto noo, anduŋ ate niŋ a baamaa dammaa le bi jee, anduŋ itelu buloo maŋ i koo beŋ, wo le ye a tinna faŋ ate bi taa. A ko de, fuwaaree ate be meŋ kono jaŋ, wo be continuer kaŋ ne, anduŋ hani a tara saayiŋ faŋ, a ye chance soto walla a ye siloo soto ko a ka muru koteke, ate be muru la le, Ndour ye a fo. Ndour konteeta ka a yitandi ko, a ko i bota jaŋ Wednesday, November karoo tili 27. Anduŋ itelu de, itelu mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i taata baa kono, anduŋ i bota baa kono, i la fueloo wo le banta, i la domoroolu bee banta, anduŋ i la kompaasoo meŋ ye a loŋ ko i be wo use kaŋ, wo fanaŋ naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a tiɲaata. Wo ye a tinna faŋ i la kuluŋo naata boyi baa kono, anduŋ moo jamaa niyo tuta jee, a fo kibaari talaalu ye. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko, a ko Suwaibu Juuf, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu Hassan baamaa le ti. A ko de, ate diŋo de, a te siloo dii la a la koteke ka muru ɲiŋ dulaa to. Kaatu niŋ i ye a juubee ɲiŋ diŋ kiliŋ wo dammaa le be ate bulu. A ko biriŋ a ye a moyi faŋ ko ɲiŋ taata baakuwo la, ate biriŋ wo niŋ saayiŋ teema ate niyo maŋ tenkuŋ. A ko bari biriŋ ate ɲiŋ kuwo keta teŋ, a ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko nii tooroo dammaa ye wo le laa a kaŋ, hani domoroo faŋ a buka a ke noo. Kaatu diŋ kiliŋo meŋ be a bulu, aniŋ wo fanaŋ taata baakuwo la, wo de a keta kaabakuwo ti. A ko luŋo meŋ na faŋ a naata Hassan je a la koridaa bundaa la, a ko ate ye a miira a ɲaa ye a soosoo le. Kaatu niŋ i ye a juubee, ate bee wo bee Hassan faata le. A ko bari biriŋ a ye Hassan je, ate maŋ laa, kaatu diŋ kiliŋo meŋ ye a loŋ ko biriŋ a keemaa faata aniŋ saayiŋ teema, wo dammaa le ka ate maakoyi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a la baluwo aniŋ kuu kateŋolu. A ko niŋ wo fanaŋ taata baakuwo la teŋ, a ko wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a niyo kuyaa baake, Hassan baamaa ye a fo meŋ keta Maymuna ti. Maymuna konteeta ka a yitandi ko, a ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ a nii kuyaa be laariŋ a kaŋ. A ko bari alhamdulillahi, bari saayiŋ Hassan muruta naŋ, a ko a be mansakundaa kumandi la President Adama Barrow la ɲaatonkayaa koto. I si katakuwolu bee ke i ye dindiŋolu maakoyi mennu be Gambia jaŋ, i si dookuwo soto, itelu fanaŋ si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be i wuluulaalu maakoyi la, aniŋ i faŋolu i be a je la ko i te siloo taa la puru ka taa baakuwo la, a ye a fo kibaari talaalu ye. Hani bii a ko dead immigrant's mother asks government to act. Ate ɲiŋ Omar Bah, wo le ye a safee Standard newspaper, i ko ate ɲiŋ Kati Jones miŋ ye a loŋ ko ate la baamaa mu, ate la diŋo mu ate ɲiŋ sanji 27 joojoŋ boojaŋ ti. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko ate diŋ maa ɲiŋ wo keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ tuta ate ɲiŋ baa to. Ate ɲiŋ lookuŋ tambilaa kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ kuluŋo doo bi jee wo boyita nuŋ ate ɲiŋ Muritani baa kono. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na a ko ate ɲiŋ Gambia mansakundaa a tariyaata ɲaameŋ, ɲanta ka katakuwolu ke ka a je ko ate ɲiŋ banku diŋolu warantu fondinkewolu, bataa miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ i kaŋ, i si wo bondi i kaŋ ka a je faŋ ko ate ɲiŋ dete kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le be kaŋ, miŋ ye a loŋ bankoo ɲiŋ kaŋ puru wo si bo kaŋ, puru ka a je ko ate ɲiŋ tubaabuduu taa faŋ i kana i miira a la walantuma i kana taa wo fannaa ɲiŋ na. I ko ate ɲiŋ John a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na a ko a dimmaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo be sanji 27, ate ɲiŋ wuluuluŋo juuroo, wo le faŋ keta luŋo ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ kuluŋo ɲiŋ boyita baa kono a ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ aniŋ sunu baa aniŋ nii kuyaa baa le, i ko ate ɲiŋ musoo ɲiŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na a ye a yitandi faŋ ko, walantuma ɲiŋ musu keebaa ɲiŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na a ye a yitandi faŋ ko a la suwo ɲiŋ faŋ kono, i ko a tara moo jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i naata i la balafaa yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ko a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ young people miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ fondinkewolu ti, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka tara bataariŋ baake ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo ka a saabu faŋ hani a tara ate ɲiŋ koma siloo, a ɲanta ka muŋ ne taa, i ka a fo i bi taa ate ɲiŋ koma siloo ɲiŋ na, puru ka a je ko i si tara ate ɲiŋ baluuɲaa kendoo kono, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama le a be a fo kaŋ waatoo meŋ na a ko a lafita ka kumandoo ke ate ɲiŋ mansakundaa la, puru ka a je ko i si dookuu bundaalu yele ate ɲiŋ fondinkewolu ye, i si a je i si dookuwo soto, anduŋ i si tara baluuɲaalu kono, baluuɲaalu miŋ ye a loŋ ko i kendeyaata baake puru siniŋ saamoo, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na i ko a be diyaamu kaŋ aniŋ sunu baa la, walantuma ate ɲiŋ sunu baa la, i ko a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ fondinkewolu fanaŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta I ka, ate ɲiŋ fondinkewolu ɲiŋ faŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, dookuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wo le soto ka a je faŋ ko i si tara ate ɲiŋ baluu ɲaa kendoo kono, puru ka a je i si sabati Banjul, ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, i ye a yitandi. I ko Bara Esse Fass Omar Saho aniŋ Madina Siri Mass, i mu saatewolu le ti miŋ ye a loŋ ko i bataa kuu baa soto ate ɲiŋ accident to, walantumu ate ɲiŋ nii kuyaa to miŋ ye a loŋ ko wo le sotota nuŋ. Bayiri i ye a fo faŋ ate ɲiŋ Madina Siri Mass dammaa saatewo to, i ko moo 15, i ka wo le konti miŋ ye a loŋ ko wolu faata jee le. I ko meŋ siyaata moo seyi ti, wolu faata ate ɲiŋ Fass Omar Saho le, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Madam John, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a dimmaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ Yoyo ti, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke ate ɲiŋ hoteloo doo to, miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ Senegambia, walantumu night club doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ Senegambia, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ dimmaa ɲiŋ, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta wo le marata kuwolu la itelu la suwo ɲiŋ kono. Anduŋ faŋ meŋ faŋo ye a hamemindi, wo leŋ ka a je faŋ ka taa ate ɲiŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ, ka taa ate ɲiŋ baluu kendoo ɲini jee, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ boat ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ kuluŋo ɲiŋ ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a dimmaa ɲiŋ a tara nuŋ jee le, a tara nuŋ ko faŋ ate maŋ bo a kuwo kalama. A ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kabiriŋ kuluŋo ɲiŋ taata, ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a muruta ate ɲiŋ suwo ɲiŋ kono, wala nuŋ kabiriŋ ate naata suwo ɲiŋ kono, a diŋo la feŋolu tara laariŋ a la buŋo ɲiŋ kono. Wo ɲaama loŋ a ye ɲininkaaroo ke, anduŋ i naata a fo a ye faŋ wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a bita kaŋ niŋ ate ɲiŋ koomasiloo la. A baamaa miŋ ye a loŋ wo le ate ɲiŋ Kati John ti, a ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ keta moo ti, a katabata, a taata ate ɲiŋ baadaa borindoo ɲiŋ na, puru ka taa a diŋo jiibee, bari a tara nuŋ ko a diŋo taata le, i ko a ye a fo a be kumboo la. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Madam John, a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko a kamfaata baake ka a je faŋ ko ate ɲiŋ polisoolu, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le, daliloo miŋ ye a tinna wolu maŋ ate ɲiŋ kuluŋo arrêté nuŋ baa kono, puru ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ, a kana ke nuŋ, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be jaahali la wara la, walantumu a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ i la dookuwo ke a ɲaama. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ moo doolu faŋo bi jee, i bita kaŋ ate ɲiŋ koomasiloo ɲiŋ na, a tara nuŋ ko polisoolu maŋ i baaree, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Jojo, walantumu ate ɲiŋ Yoyo miŋ ye a loŋ ko faŋ a diŋo mu meŋ faŋo ti, ate dimmaa ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a faamaa mu meŋ ti, wo leŋ Keba Bojang ti, a baamaa mu meŋ ti, wo le ate ɲiŋ Kati John ti. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko sanji 7 dindiŋo a ye wo le tu kooma, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ Mahmoud Jahateh ti, i ye a fo ate ɲiŋ kibaari kayitoo ɲiŋ bala. Hani bii ate ɲiŋ banku diŋolu, kabiriŋ moo jamaalu bi jee, i tententa ka i la sunoo yitandi baake ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, ate ɲiŋ Rawdatul Majalis. I fanaŋ ye safeeroo ke a kuwo ɲiŋ na faŋ, i ko ate ɲiŋ entire moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bee be ate ɲiŋ Rawdatul Majalis. Ate ɲiŋ Sirifo, Sanusi, Nano, Haidara, ko i be ate ɲiŋ sunoo yitandi la aniŋ balafaa. Ate ɲiŋ fondinkee miŋ ye a loŋ ko a siyaata fondinkee 15 ti, miŋ ye a loŋ ko aniŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le foota i niyo la ate ɲiŋ kuluŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo le boyita ate ɲiŋ Mauritanian baa ɲiŋ kono, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko kabiriŋ i be nuŋ ka taa kuwolu ke kaŋ ka taa ate ɲiŋ tubaabuduu, moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i niyo tuta ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. I ko wo ɲaama i fanaŋ be sunoo ɲiŋ muta la ate ɲiŋ kuu koleŋo, walantumu ate ɲiŋ waati dasariŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia. I ko ɲiŋ ɲaama le i be duwaa ke la fo Ala subhanahu wa taala, mennu ye a loŋ ko wolu le foota i niyo la jee, fo a si i so Jannatul Firdaus la, i ye a yitandi. Ate ɲiŋ Rawdatul Majalis, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko be ate ɲiŋ daaniroo ke la ate ɲiŋ dimbaayaa moolu le miŋ ye a loŋ ko wolu le foota i la diŋolu la, walantumu i diŋolu la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, puru i si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si muɲoolu niŋ sabaroo taa ate ɲiŋ foo miŋ ye a loŋ ko ate mura naŋ koteke, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲaama i be moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ mantaa beŋo taa la, ka ate ɲiŋ banku diŋolu kumandi miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, sagontuma fondinkeelu, i si i faŋ jamfandi ka taa ate ɲiŋ koomasiloolu, bayiri ɲiŋ koomasila taa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a masilaŋo warata baake ka taa ate ɲiŋ tubaabuduu. I ko ɲaa kiliŋo fanaŋ ɲaama i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko Rawdatul Majalis, i be ate ɲiŋ daaniroo dii la ate ɲiŋ Gambia la mansakundaa la, puru ka a je faŋ ko i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si sunoo yitandi, ka simfaa ɲaalu taa ka a je faŋ ko ate ɲiŋ accidentolu meŋ je ko ate ɲiŋ siifaalu, i mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i kana fulanjaŋ koteke bankoo ɲiŋ kaŋ siniŋ saaboo, ka a je ko ka dookuu bundaalu yela fondinkewolu ye, miŋ ye a loŋ ko wolu le be naafee maakoyi la ate ɲiŋ siniŋ saaboo, i ye a yitandi ate ɲiŋ Rawdatul Majalis, i ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Hani saayiŋ fondinkewolu la ɲiŋ saayaa to, i ko polisoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia, i ko December karoo tili 10, wolu le ye beeloo dii Barra la alikaaloo la, Alhaji Abubakar Faye, tumoo meŋ na i ye a muta nuŋ walla i ye a kumandi ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo polisoolu la kundaa baa to meŋ be Banjul. I ko bari a dinkewo, hani saayiŋ wo be polisoolu bulu le, anduŋ a be mutoo kono le saayiŋ teŋ, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko ɲiŋ alikaaloo miŋ ye a loŋ ko ate le mu Barra la alikaaloo ti, i ka a fo a ye Alhaji Abubakar Faye. I ko i ye a kumandi komanto, i ko bari de, a ye ɲininkaaroo ke walla ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i teema. Bari i naata a bula beeloo kaŋ, i ko luŋ wo luŋ a si muru Banjul polisoolu yaa puru a ka report jee luŋ wo luŋ niŋ Ala kiitita a la. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko, i ko sources walla kumoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le naata, i ko polisoolu de, hani saayiŋ i be ɲiŋ kuwo kisikisi kaŋ ne, meŋ sunta ɲiŋ backway journey la, meŋ ye a tinna faŋ moo jamaa niyo tuta jee, meŋ taata fo fondinkewolu meŋ siyaata moo 16 ti, i ko i banta jee le kabiriŋ i taata baa kono, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko, i ko biriŋ i ye Barra la alikaaloo kumandi ɲiŋ kibaari taa la puru ka a ɲininkaa, i ko a balanta ka diyaamu. I ko a ye meŋ fo doroŋ, wo le mu ko haa, i ye m bula le beeloo kaŋ. Anduŋ saayiŋ teŋ de, polisoolu ko i be a kuwo kisikisi kaŋ ne, a ye wo dammaa le fo polisoolu ye. motoolu ye, kibaari taalaalu ye. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko another development, a la dimmaa meŋ mu a la Abdullahi Faye ti, i ko saayiŋ teŋ i ye wo muta le, poliisoolu ye a arrest le, anduŋ a be poliisoolu la seeloo kono le, kibaaroolu ye a fo. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko komanto, ripoortoolu fintita December karoo tili 9, 2019, ko Alhaji Faye meŋ mu alikaaloo ti, poliisoolu ye a kumandi police headquarters, i ko kaatu i sobita ko a daa bi jee le ɲiŋ baakuwee kuwo meŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ teŋ. Tumoo meŋ na Gambia diŋ jamaa niyo tuta jee, i ko ate be moolu kono meŋ ye a loŋ ko a be ring leader le kono, mennu ye kodoo muta moolu bulu, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko bari, biriŋ i ye ate kumandi, ɲiŋ petrol station tiyo, meŋ mu ɲiŋ alikaaloo ti, i ko a ye meŋ fo Foroyaa newspaper ye, a ko de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ kodoo muta moo bulu, anduŋ moo te a fo la ko ate le kodoo muta i bulu. Wo to, biriŋ i ye ate kumandi, a ko poliisoolu maŋ naa ka ate arrest, a ko i ye a kumandi telefonoo le to, ate faŋo le crossta ka naa fo police headquarters meŋ be Banjul, ka naa i danku poliisoolu la. A ko wo to de, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ate jaahali kaatu a maŋ kodi muta moo bulu, anduŋ moo te a fo la ate le kodoo muta i bulu. I ko baara la alikaaloo ye a fo Foroyaa newspaper ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, a ko 75% of Gambians shifts to Barrow. Ate ɲiŋ Amat Jadama wo le ye a safee Standard newspaper, i ko Karamo Jadama miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ United Democratic Party meŋ mu UDP ti, i ye meŋ bayi ate ɲiŋ chairmanyaa la, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ North Bank Region. Wo le ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ 100 wo 100 siidulaa 75, Gambianoolu wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la kanoo niŋ lafoo, i ye a yitandi President Adama Barrow la party kutoo a ka naa meŋ loo, i ye a yitandi. I ko Karamo Jadama a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be nuŋ moolu kono miŋ ye a loŋ ko wolu le be nuŋ ate ɲiŋ banku bee murumuruŋo la naata, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a yitandi faŋ ko Gambianoolu ye ɲiŋ mantaa beŋo ɲiŋ taa ka i la siŋfaa ɲaa taa ate ɲiŋ politikoo ɲiŋ kono, meŋ mu siŋfaa ɲaa bambandiŋo ti, ka political decision wantuma ka noodulaa taa ate ɲiŋ politikoo ɲiŋ kono, ka a je faŋ ko President Adama Barrow la National Development Agenda ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be president ɲiŋ bulu ka a faasaa. A ko m be a fo la ali ye faŋ ko aniŋ hakkili tenkuŋo kono ko ate ɲiŋ banku bee murumuruŋo, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Gambianoolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye noodulaa baa taa ate ɲiŋ political allegiance, politikoo la lafoo la fannaa ka a dii ate ɲiŋ President Adama Barrow la, a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko both responsible men and women, kewolu miŋ ye a loŋ ko faŋ i kuŋo faata warantuma moo soobeŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu leŋ kewolu niŋ musoolu ti, miŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ, Gambia bula tundu sewo ɲiŋ bee kono. Wolu bee keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kumandi warantuma i ye President Barrow yaamari puru a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si a fansuŋ political party kutamaaloo, a tariyaata ɲaameŋ puru ka a je ko support miŋ be a bulu, warantuma faasaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le be a bulu, a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si tu waatoo bee la, a ye a yitandi. A ko as politician, bayiri ntelu mu ate ɲiŋ politicianolu le ti, mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ŋa strong feeling soto, warantuma kuwo ɲiŋ a be n kono anduŋ n laata a la baake fanaŋ. Ko moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i bee loodulaa taa la puru ka a je ko President Barrow ka a tomboŋ ate ɲiŋ sanji 10 naalaa, a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko wo ɲaama le faŋ n si a fo noo faŋ 100 wo 100 siidulaa 75, Gambianoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka kartee fayi ate ɲiŋ bankoo la tundu woorowuloo kaŋ, a be kono ate ɲiŋ, sorry, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ seven constituency of North Bank, mennu ye a loŋ ko ate ɲiŋ tundu woorowuloolu miŋ ye a loŋ ko, wala tundu woorowuloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ North Bank Region kono, meŋ mu Kerewan la tundoo kaŋ ti. A ko wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu bee be laariŋ ne, wala bee be bamburiŋ President Barrow le kooma, a ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama leŋ a tententa ka a fo waatoo meŋ na ko many Gambians, Gambian jamaalu bi jee saayiŋ teŋ de, i ye kuwo ɲiŋ i ye a je le faŋ ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la le, warantuma a be ke noo la le, a ye a yitandi. A ko ɲiŋ ɲaama leŋ ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a lafita ka tenturoo niŋ jayiroo, a lafita ka a fayi meŋ faŋ wo le Lamin Cham ti, Siaka Jatta, Dou Sanno, mennu ye a loŋ ko wolu le ye foundation kendoo niŋ foundation soobewo landi President Adama Barrow ye ate ɲiŋ bankoo kaŋ throughout, a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari Karamo Jadama miŋ ye a loŋ ko i ko UDP ye ate le bayi chairmanyaa la ate ɲiŋ North Bank Region, a ye a fo nuŋ faŋ ko ate ɲiŋ President Barrow 100 wo 100 siidulaa 75 a be wo le soto la. A be kono ate ɲiŋ North Bank Region miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ Kerewan la tundoo kaŋ ti, President Barrow, wolu bee be President Barrow le kooma. N naata ŋa Karamo Njie soto line to miŋ ye a loŋ ko wo le North Bank Region na PRO ti, ate ɲiŋ United Democratic Party. N si a ɲininkaa ate ɲiŋ Karamo Jadama la kumakaŋolu la, miŋ ye a loŋ ko a be wolu le fo kaŋ fo North Bank Region faŋ. Ate ɲiŋ President Barrow, a ka munta Karamo Jadama ko President Barrow a ye jee faŋo taa le. N naata nuŋ ko ŋa ate ɲiŋ Karamo Njie soto line to ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ Karamo Jadama la kuwo la. N na telephone taa anytime soon ŋa a dundi. Hello, Karamo. Hello, salaam alaikum. Wa alaikum salam. I be live King FM Radio 94.7. Radio talaa domandiŋ ke walantuma i jamfaa la, please. Feedback. Yes, salaam alaikum. Wa alaikum salam. A ka munta Karamo Jadama miŋ ye a loŋ ko UDP ye wo le bayi chairmanyaa la ate ɲiŋ North Bank Region. A be a fo kaŋ ne ko ate ɲiŋ North Bank Region miŋ ye a loŋ ko wo leŋ tundu woorowuloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be NBR, a ko faŋ i bee be President Barrow le kooma, anduŋ 100 wo 100 siidulaa 75 President Barrow ye wo taa bankoo kaŋ ne. Walantuma wolu bee be a kooma le. Fo ali la North Bank Region a ka munta President Barrow ye semboo soto jee baake le kabiriŋ Karamo Jadama bota UDP. Mune i ko bota Nyawo la? Naam? Moo bota Nyawo, i ye a loŋ. Moo bota Nyawo, i ye a loŋ ne baŋ? Haa, a fo doroŋ. Ok, moo bota Nyawo, i ye a loŋ niŋ moo ye a tuma doo ka kumoo fo le, i buka a kalamuta. A ko Siaka Jatta niŋ Lamin Cham meŋ fo teŋ. Wolu ye malundoo meŋ ke ate la seedeeroo saabe, a be wolu ɲininkaŋ ne puru kodi kuwo. Jadama faŋo? Jadama faŋo. N ka meŋ fo teŋ. Bii ŋa subaa sali le, subaa bii ŋa a sali le. Anduŋ misilimoo si kali, i si fantaŋ kaŋ, faniyaa fo la. Karamo Jadama be Bridge Oil la waatoo meŋ bambateŋ na, nte niŋ Karamo Jadama taata State House. Haa. A ye kuu ke jee meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa Lamin Caam yankoolu suutoo. A ye Lamin Caam niŋ peresidaŋo dundi. A maŋ haaɲi wo la, a naata nte, Lamin Caam naata n koolaa ko ɲiŋ Karamo Jadama ye kuwo meŋ ke n na, a ye kuu fuuruŋ baa le ke n na. Karamo Jadama lafita n na palaasoo le tiɲaa. A maŋ ke feŋ ti fo kodoo. Je, kodoo. Billahi, wallahi, tallahi, nte mu misilime diŋo kaŋ ne. Bari Karamo Njaay, fo i lafita a fo la Karamo Jadama kodoo le ye a samba President Barrow la kampoo to? Siiɲaa wulita aniŋ too. Muŋ? Haa, because Karamo Jadama bi naŋ ntolu la patiyo to waatoo meŋ, Karamo Jadama be APRC. A le tara koolanka diyaamu le, Badibunko tuloo be n na de. Nte mu Badibu Lansaar diŋo le ti. Haa. Badibunko tuloo be n na. Karamo Jadama be APRC le. Ŋa Badibu kafoolu loo jaŋ, ŋa beŋ ko Ala ye ŋa n sundi n faa la koridaa kono. Ŋa Yumba ye ti jee pour a ye naa jee. A naata n doomaa ko ɲiŋ lafita regional chairman yaa la. N ko a ye no problem. Ŋa campaign fo a ye a soto. Bari wo waatoo kono Central Badibunkoolu, wolu maŋ soŋ. I ko ɲiŋ Ala ɲiŋ ŋa a loŋ ne ko a be kodoo le nooma, kewo doo be jee, i ka a fo a ye Alhaji Sidi Kante. A bota Njaba Kunda. Wo ye a loŋ ne wo ye dookuwo, a niŋ wo ye dookuwo ke ɲoo kaŋ. Wolu bee balanta kaŋ. Ok. Bari n naata tara ŋa palaasoo dii a la. Bari Ibrahima, hadamadiŋo, i ɲanta i wasa. Karamo Jadama te moo si noo, Karamo Jadama taa Barrow youth movement waatoo meŋ, a kunkoloo le taata jee. A ko muŋ? A kunkoloo. Saayiŋ ite mu jalaŋ kiyama to ka bo Baara ka taa Folon. Ite bi taa, ite niŋ i la musoo faŋo maŋ taa noo. Ite ka naa doo radio to, ite ka a fo le ko 75%. Saayiŋ nte faŋo be n faŋ sponsor la, Barrow ye Karamo Jadama sponsor. N be loo ŋa kartoo fayi Badibu. Nte faŋo le be n faŋ sponsor la, UDP te n sponsor la de. Je, a ka munta niŋ i naa loota i be a boyindi la, Karamo Njaay. Bari ite moyi, bari ite fele kaŋ faa bii. Moo meŋ ye a loŋ ko a loota député yaa la siiɲaa fula. I ye a loŋ mennu kanta wolu le ka taa. Barrow loota siiɲaa fula Mankamankundaa ye a boyi. Karamo Jadama loota PPP, a maŋ a la depositoo soto. A loota independent candidate, a maŋ a la depositoo soto. Karamo Jadama faŋo niŋ n be beŋo la, a wuluu saatoo faŋo a buka haaɲi ka diyaamu jee, ɲiŋ i ye a loŋ musoo dangerous. A baraka baake Karamo Njaay, miŋ ye a loŋ ko wo le PRO ti ate ɲiŋ North Bank Region, miŋ ye a loŋ ko ate le be Karamo Jadama be a respond kaŋ kumakaŋolu la miŋ ye a loŋ ko a be wolu le fo kaŋ ate ɲiŋ laa ɲiŋ to. Jadama miŋ ye a loŋ ko wo le UDP la chairman ti nuŋ North Bank Region, miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a fo ɲe a la palaasoo to ko keme wo keme siidulaa 75 a be wo le, President Barrow, wo be President Barrow kooma ate ɲiŋ Gambia jaŋ na la party kutoo ɲiŋ a ka munta i be bamburiŋ wo le kooma. Bari Karamo Njaay, ate be in the other way round, a be wo le fo kaŋ. A be a challenge kaŋ faŋ, a ko niŋ i lafita i ye loo, a jiibee, a ko n fanaŋ ka a dooyaa. Statements and counter statements, politician olu. A ko, ɲiŋ ko 75% be President Barrow le kooma, anduŋ North Bank meŋ mu Badibu tundoo le ti, a ye woto bee taa le. Karamo Jadama fele a ye wo kumakaŋolu bayi. But going by the rallies, meŋ ye a loŋ ko UDP ye wo le ke recently, Badibu, moo si a yita ko tooɲaa, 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 Badibu support base be UDP bulu jee le. Niŋ i ye hadamadiŋolu juubee mennu fintita. But politikoo lem, never say never. Let's see, janniŋ 2021. What the future holds. What the future holds. Yeah, hani bii ka tendeŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, i ko ate ɲiŋ députélu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ biloo ɲiŋ walantuma, ate ɲiŋ kodoo ɲiŋ, bankoo ɲanta ka taama meŋ na 2020 saŋo. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a pass le walantuma i sonta a la taboo la Bojang ye a safee Standard Newspaper. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na a ko National Assembly miŋ ye a loŋ ko wo lem député buŋo ti kunuŋ. Wolu le bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i kambenta bankoo la kodoo la. Ka a je faŋ ko ate ɲiŋ bankoo la naafuloo meŋ i ɲanta ka meŋ soto, aniŋ i ɲanta ka meŋ dundi 2020 saŋo. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye talaaroo ke fannaa doolu la. Bari i naata soŋ a kodoo ɲiŋ na kuwo la i ye a yitandi. I ko waati foloo ɲiŋ faŋ ate ɲiŋ bankoo la naafuloo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ Minister of Finance, minister meŋ be jiibeeroo ke kaŋ bankoo la fankoo la fannaa la, meŋ mu Mambury Njie ti. A ye meŋ landi nuŋ i ɲaatiliŋo la foloo, tubaaboolu ka meŋ kumandi ate ɲiŋ draft budget la. I ko a taata kaaɲaŋ ate ɲiŋ billion 22, ate ɲiŋ tombu 9, wo ɲaama le faŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a landi ate ɲiŋ députélu ɲaatiliŋo la. Daamiŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ Office of the President, miŋ ye a loŋ ko wo lem president la office ɲiŋ ti. Ate ɲiŋ ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke karaŋo santo la kundankoolu la. Aniŋ fanaŋ bundaa koteŋolu keta dulaalu ti daamiŋ ye a loŋ ko a naata naa woto affect walantuma wolu naata bataa soto kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye wolu la kodoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu talaa le. I ko budgetoo miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i sonta wo la walantuma i kodoo miŋ ye a loŋ ko bankoo ɲanta ka taama wo la, miŋ ye a loŋ ko députélu bee sonta wo la, i ko a taata kaaɲaŋ ate ɲiŋ billion 21, million 285, ate ɲiŋ dalasi 900, ate ɲiŋ dalasi 500,000 aniŋ feŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ saayiŋ teŋ i ko wo le mu ate ɲiŋ kodoo ɲiŋ ti. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be ate ɲiŋ seruŋ taa wala duma seruŋ taa ye duuma domandiŋ ke a be wo le to kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo nuŋ faŋ ate ɲiŋ seruŋ saŋo dipiteelu sotota kodoo meŋ na, wo taata kaaɲaŋ ate ɲiŋ biliyoŋ 25.28 i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ budgetoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le landi ate ɲiŋ ofisoo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu president la ofisoo ɲiŋ ti. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye coocoo baa warandi nuŋ wo waati foloo la. I ko wo ɲaama laŋ ate ɲiŋ lawmakers miŋ ye a loŋ ko wo le luwaa deelaalaalu ti meŋ mu ate ɲiŋ dipiteelu ti. I naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kodoo ɲiŋ i naata a talaa ka bo ate ɲiŋ miliyoŋ 692.3, ka a samba ate ɲiŋ miliyoŋ 691.2 i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ministry bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be jiibeeroo ke kaŋ karaŋo duuma la kundanko la fannaa la. Ate ɲiŋ Ministry of Health, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke jaati kendeyaa la. Ministry of Foreign Affairs, ministry bundaa meŋ be jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la. Ate ɲiŋ Ministry of Interior, miŋ ye a loŋ ko wo le minister bundaa ti meŋ ka jiibeeroo ke bankoo kono kono tankoo la, i ko wolu le keta bundaalu ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ wolu le ye kodi jamaa baa soto, wala duma i ye jamaa londi wolu le ye. A be kono miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye kodoo soto meŋ si taa siyaa ate ɲiŋ biliyoŋ 1 ti i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ ministry bundaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu la naafuloo ɲiŋ a maŋ buyi baake, wala duma i ye meŋ londi i ye puru ɲinaŋ saŋo a maŋ siyaa baake, i ko a be kono ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke ate ɲiŋ tubaabu luntaŋolu la fannaa la meŋ mu tourism ti. Ministry of Information and Communication, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke ate ɲiŋ kibaaroo niŋ futaɲoomoo la fannaa la. Ate ɲiŋ Ministry of Fisheries, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke ate ɲiŋ ɲeemutoo niŋ wasiifaalu la fannaa la. Energy, kuraŋo la fannaa, aniŋ ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke musoolu niŋ dindiŋolu la kuwo la. I ko wolu bee mu bundaalu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye kodoo meŋ soto a maŋ tambi ate ɲiŋ miliyoŋ 80 la i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Ministry of Environment, ministry bundaa miŋ ye a loŋ ko wolu ka jiibeeroo ke na dandaŋolu la fannaa la, aniŋ justice meŋ marata ate ɲiŋ tiliŋo la, i ko wolu ye kodoo soto meŋ taata kaaɲaŋ ate ɲiŋ miliyoŋ 200, i ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ko ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke ate ɲiŋ julayaa niŋ safaaroo la fannaa la, i ko wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kodoo meŋ landi i ye ɲanta ka meŋ taamandi ate ɲiŋ ɲinaŋ saŋo wala duma jaari saŋo meŋ mu 2020 ti, a taata kaaɲaŋ ate ɲiŋ miliyoŋ 106.5 i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke ate ɲiŋ senoo la fannaa la, aniŋ ate ɲiŋ futaɲoomoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu transport ti, i ko wolu ye kodoo soto meŋ taata kaaɲaŋ ate ɲiŋ miliyoŋ 600,600 fee, i ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ result ɲiŋ, wala duma ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ka ate ɲiŋ julu joo ke, aniŋ wasiifaalu faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko 100 wo 100 siidulaa 40, i ye wo londi wo ka meŋ kumandi 40%, puru ka a je ka ate ɲiŋ debt servicing ke miŋ ye a loŋ ko wo le mu juloo ti i ye a yitandi. I ko niŋ i ye wo faliŋ ate ɲiŋ kodoo ɲiŋ fee, a bi taa kaaɲaŋ na ate ɲiŋ biliyoŋ 7 aniŋ feŋ fee, i ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ko i be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ minister waatoo meŋ na, meŋ ka jiibeeroo ke ate ɲiŋ finance la naafuloo la fannaa la. I ko a ye a yitandi faŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a kamuta ate ɲiŋ looroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a ye kuwo ɲiŋ ɲiiɲandi baake. A ko bayiri faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiiɲandiroo ke, wala duma a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ executive miŋ ye a loŋ ko wo le mansakundaa ti, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be na luwaa dookuwo la fannaa la. I bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko hame kiliŋo le be i la, wala duma wolu le ka dookuwo ke ɲoo la, i ko a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko i la ŋaniyoo mu meŋ ti wo le mu ka a je ko bataa kuu jamaalu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ Gambiyanoolu kaŋ puru ka wolu dandi. A be kono puru ka a je ko moo bee si jio soto, a ka meŋ kumandi access to water, puru moo bee si jio soto, jaati kendeyaa aniŋ kuraŋo, puru ka wo kuwolu ɲiŋ dandi, a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, i ko dipiteelu naata soŋ ate ɲiŋ naafuloo la miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ minister ye wo le landi a ɲaatiliŋo la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye kodoo doo kuntu, i naata kambeŋ ka a fo faŋ ko bankoo la naafuloo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka taama wo le la, a be taa kaaɲaŋ na wala duma a siyaata ate ɲiŋ biliyoŋ 21 aniŋ ate ɲiŋ wuli keme danta wala duma miliyoŋ dantanu fee, a fintita ate ɲiŋ Standard newspaper bala ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Yeah. A kamuta dipiteelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kata nuŋ baake kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu doolu ye i ɲaa kuyaa baake initially. Ate ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ate ɲiŋ minister ti wala duma ate ɲiŋ minister kabiriŋ a ye kodoo naa fee naa ate ɲiŋ dipitee buŋo. National budget speech, mais appropriation bill miŋ ye a loŋ ko bankoo be taama la wo la 2020, national budget, miŋ ye a loŋ ko fankoo meŋ be laariŋ puru bankoo be taama la 2020. Dipiteelu ye a pass le, ko saayiŋ a be sabati la le, wo le be ke la naafuloo ti Gambia be taama la meŋ na saŋo meŋ ka naa. Bari ɲoo sabaa siyaata baake, tili saba i be ɲoo sabaa la, anduŋ i naata dookuu kende ke. Kodoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko president la office, meŋ ye a loŋ ko a fo Office of the President, jamaa balanta wo la, i ko i ye meŋ naa fee dipiteelu ɲaato, a siyaata baake baake, anduŋ i naata ɲoo sabaa la faŋ, fo i ko wo ɲanta talaa la le. Talaaroolu doolu naata ke, anduŋ dipiteelu jamaa ye tentu, ye jayi baake, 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 i ko i ye katakuwolu meŋ ke puru ka kuwolu sabatindi. Janniŋ m be baatinoo dii la Lamin na, hani bii doroŋ ate ɲiŋ Minister of Finance kiliŋo miŋ ye a loŋ ko wo le Mambury Njie ti, i ko a ye a fo nuŋ ate ɲiŋ Fatu Network la Lamin Njie, wo le ye a safee de. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ minister miŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibeeroo ke bankoo la naafuloo la fannaa la, meŋ mu ate ɲiŋ Mambury Njie ti. I ko a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ pledges wala duma ate ɲiŋ deemaaroo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ tubaabu duu bankoolu, i ko i be wolu dii la ate ɲiŋ Gambia bankoo la, meŋ bi taa kaaɲaŋ na ate ɲiŋ billion 1.8 ate ɲiŋ dollar kodoo. I ka a ko ate ɲiŋ 100 wo 100 siidulaa 10 dammaa wo le sotota i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Brussels Pledges la, i ye a yitandi. I ko President Adama Barrow ate ɲiŋ May karoo kono 2018 saŋo, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a maabeeta ate ɲiŋ conference doo to miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ ate ɲiŋ Brussels. Daa miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ European Union meŋ ye a loŋ ko wo le mu tubaabuduu bankoolu la bankoo ti, aniŋ bankoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ Arabu bankoolu ti. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye laamaneyandiroo dii ate ɲiŋ Gambia la, ko i be i deemaa la ka a je ko i la bankoo la fankoo ɲiŋ i si a tenkundi, wala tubaaboolu ka meŋ kumandi stabilizing, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le pledge, wala tuma i ye Gambia laahidi wo la ko i be meŋ soto la. Kabiriŋ i ye a bee laa ɲoo kaŋ, a taata kaaɲaŋ ate ɲiŋ dalasi billion 1.8, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko a mu nuŋ ate ɲiŋ dollar kodoolu ti. Bari i ko kabiriŋ ate ɲiŋ sanji kiliŋ aniŋ talanteemoo saayiŋ teŋ, i ko kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le naata ate ɲiŋ Gambia jaŋ, 100 wo 100, siidulaa 10 dammaa wo le naata, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kamuta, a dooyaata baake, anduŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le bi naa kaŋ, i ko ate ɲiŋ minister ye a fo meŋ mu ate ɲiŋ Mambury Njie ti. I ko Mister Mambury Njie miŋ ye a loŋ ko wo le minister ti meŋ be jiibeeroo ke fankoo la fannaa la. I ko a be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ National Assembly ate ɲiŋ juma tambilaa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be ate ɲiŋ budget session ke kaŋ, wala tuma budget speech ke kaŋ, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ ka bula ate ɲiŋ donor round table fee, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ National Development Plan puru ka a faasaa ate ɲiŋ May karoo kono, aniŋ fanaŋ ka bula kuu doolu nooma. I ko a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ laamaneyandiroo i ye meŋ dii Gambia la ko i be i maakoyi la ate ɲiŋ billion 1.8 fee. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko pledge wala tuma laahidoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii ka bo ate ɲiŋ donor partners olu bulu. I ko kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le naata naŋ saayiŋ teŋ, a kaaɲanta meŋ fee, wo le mu ate ɲiŋ dalasi million 1, ate ɲiŋ dalasi million 1 fanaŋ, ate ɲiŋ dalasi 183 million, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le ate ɲiŋ million 100 ti, million 80, a ye a yitandi ate ɲiŋ dollar kodoo, i ye a yitandi, anduŋ i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a talaa faŋ, a bi taa faŋ ate ɲiŋ 100 wo 100, siidulaa 10 dammaa, i ko wo le naata, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko government be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be tenteŋ na ka ate ɲiŋ donor partners miŋ ye a loŋ ko wolu le ko i be Gambia maakoyi la ate ɲiŋ fannaalu ɲiŋ na, puru ka a je faŋ ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si bula i nooma puru ka a je ko ate ɲiŋ feeroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be i bulu, puru ka a je fanaŋ i be wolu landi noo la ɲaameŋ, i ye a yitandi ate ɲiŋ Fatu Network la Lamin Njie ye a safee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A kamuta, I'm struggling with these Mandinka figures. Bari a be meŋ fo kaŋ doroŋ, a kamuta wo le minister be meŋ fo kaŋ, wo le ko ate ɲiŋ Brussels Pledges olu 100 wo 100 siidulaa 10, meŋ mu ate ɲiŋ 10%, a kamuta 1.8 million miŋ ye a loŋ ko billion miŋ ye a loŋ ko Brussels ye pledges o ke ate ɲiŋ dollar kodoo, wo le mu a kamuta 100 wo 100 kono dalasi 10 dammaa wo le naata dollar kodoo ɲiŋ kono, miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a ye a hayma, a taata kaaɲaŋ 183 million ne fee, meŋ naata naŋ puru ka bankoo ɲiŋ deemaa. Contrary to the DPPR statement, miŋ ye a loŋ ko wo le Director of Press at the Office of the President, a kamuta ɲinaŋ saŋo kono wala tuma waati jaŋ koomanto, a ye a fo nuŋ ko 70%, 100 wo 100 siidulaa 70, ate ɲiŋ Brussels Pledges o, wo naata naŋ. Minister of Finance, a ko 100 wo 100 siidulaa 10 dammaa wo le naata. Wolu moo jamaa si a fo wolu mu filindiri kumoolu le ti, because niŋ i ye a juubee niŋ a tara wo pledge ɲiŋ meŋ mu wo laahidoo ti mansakundaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be tubaabuduu, i ye Gambia laahidi meŋ na, niŋ a tara 75% bee naata, Gambia be daameŋ saayiŋ, a te tara la wo to. Niŋ i ye a yirika, moo si a loŋ ko finance minister ye meŋ fo, wo le sabatita, 10% wo le naata, going by the development project olu, aniŋ mansakundaa be taama kaŋ ɲaameŋ. Niŋ i ye a juubee i be a loŋ na ko kodoo ɲiŋ meŋ naata a maŋ siyaa. Moo si a fo DPP ye meŋ fo, wolu mu kumoo le ti meŋ ye a loŋ ko, those are political statements. A kamuta fanaŋ the government itself maŋ tara ka a fo banku diŋolu ye muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kodoo ɲiŋ a maŋ tara naa kaŋ. When the president was coming, kabiriŋ a ka bo naŋ ate ɲiŋ Brussels, a naata naa kontaandiŋ baa ko faŋ wo kodoo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a bi naa, niŋ i hakiloo be a kaŋ seruŋ saŋo, a la banku bee murumuruŋo faŋo, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a fintita baake a la banku bee murumuruŋo kono miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke. Bari a kamuta this time around kodoo ɲiŋ faŋ i buka a moyi, aniŋ muŋ ne ye a tinna mansakundaa maŋ kodoo ɲiŋ soto, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hani bii i maŋ a fo ate ɲiŋ general public ye. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko moo jamaa ye mansakundaa jalayi, anduŋ i be continue kaŋ ka i jalayi. Kaatu mansakundaa walla President Barrow la ɲaatonkaa koto, biriŋ a ka taa dulaalu to, meeting to, dulaalu to, platformolu to, ka moolu ye laahidi walla ka moolu kontaandi jee baake baake, ka a fo niŋ ɲiŋ kodoo naata, hani ɲankumoolu be a kalamuta la le. Niŋ a ye a tara kodoo ɲiŋ maŋ naa, bankudiŋolu la right loŋ puru i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna kodoo maŋ naa. Kaatu kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu ye high hope, i ye jiki baa le deŋ ɲiŋ kodoo la. Kaatu niŋ i ye a juubee, Gambia la yiriwaa be naasiriŋ baake, baake, baake. Niŋ i taata moolu la saatewolu to, santoolu to, i ko kodoo meŋ bi naa Gambia jaŋ niŋ a naata, hani ɲankumoolu be a kalamuta la le. Woto moolu si kontaani baake, wo ɲankumoolu feŋo meŋ kalamuta fo i kontaanita. Hadamadiŋolu duŋ wolu be ke la ɲaadii? I be ke la, a kamuta n lafita ka ate ɲiŋ Honorable Sekou Mara kumandi ate ɲiŋ layiroo to miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ National Assembly Chambers. Bari a kamuta waatoo meŋ tuta jee a maŋ siyaa koteke faŋ, n te a kumandi noo la. Bari saama n be a kata la baake ŋa n niŋ Sena Jawara soto ate ɲiŋ layiroo to ka i ɲininkaa ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu la. I si i la kibaari labaŋo dii janniŋ n ka finti studio. Janniŋ n be finti la, Myanmar la ɲaatonkoo walla président meŋ ye a loŋ ko wo le be Myanmar bankoo kaŋ, bankoo meŋ i ka a fo a ye nuŋ Burma, wo le ko de, Gambia mansakundaa a ye tuumi kuu la, walla a ye i muta kasi la baake. A ko tumoo meŋ na i ye a la bankoo samba kiiti buŋo la meŋ be International Criminal Court. A ko anduŋ Gambia ye ɲiŋ sinfaa meŋ ke teŋ, i maŋ i la kuwolu bee bula miraŋ kiliŋ, anduŋ i be ɲiŋ kuwo meŋ na teŋ, a ka munta doroŋ filindiri kumoolu le mu, anduŋ tuumiroolu i ye meŋ laa a la mansakundaa kaŋ walla a la bankoo kaŋ, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ bii, a maŋ soŋ sooma, Madam Leader ye a fo. A konteeta ka a yitandi ko Gambia, i la legal team walla i la kafoo meŋ bota Gambia jaŋ, meŋ ye a ɲaatonkayaa wo le mu Attorney General and Minister of Justice Abubacarr Tambadou. Myanmar mansakundaa ye i samba kiiti buŋo la meŋ ye a loŋ ko wo le be kiiti buŋo bee santo duniyaa kono. I ka a fo meŋ International Criminal Court. Anduŋ i ye Myanmar tuumi meŋ na faŋ, wo le mu ko, Muslim minority walla musulimi diŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Myanmar, i ko mansakundaa ye tajireyaa le ke i la, anduŋ i ye moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye i faa le, anduŋ Myanmar mansakundaa la daa bi jee, Angale ka a fo meŋ genocide. I be continue la ka i la kumoolu yitandi International Criminal Court, Gambia mansakundaa meŋ be ɲaato jee, wo le mu Tambadou ti. A ko de, Myanmar ye ɲiŋ sinfaa meŋ ke teŋ, a ye 1948 Genocide Convention, kambeŋo meŋ keta puru ka ɲiŋ moo faa jawoolu daŋ duniyaa kono, a ko Myanmar mansakundaa ye wo tiɲaa le. Anduŋ i be meŋ kaniŋ kaŋ International Criminal Court bulu, wo le Myanmar mansakundaa si ɲiŋ moo faa daŋ, saayiŋ saayiŋ meŋ tariyaata, anduŋ International Criminal Court si sinfaa doolu taa, meŋ ye a loŋ ko i be Myanmar mansakundaa muta la kuu la. I ko bari biriŋ a be a faŋ defense la, walla kunuŋ biriŋ a naata jee, puru ka balaŋ kuwolu la Gambia mansakundaa ye meŋ fo a kaŋo la, meŋ i tuumi meŋ na. Ɲiŋ ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ate le Aung San Suu Kyi. A ko Gambia mansakundaa la statement o ɲiŋ is misleading. A filindiri kumoolu le mu anduŋ kumakaŋolu le mu meŋ ye a loŋ ko itelu maŋ soŋ a la. Itelu maŋ wo sinfaalu taa meŋ ye a loŋ ko i ye wo laa itelu musilimoolu la wo bankoo kaŋ. I ye a fo kibaaroolu to. I ko Banjul official walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bota jaŋ Gambia mansakundaa too la. I ko de, kuu baa le be i bulu walla sinfaa baa i ye meŋ taa teŋ. Sinfaa koleŋ baa le mu anduŋ it's a daunting challenge. Dookuwo ɲiŋ koleyaata baake, baake, baake. Puru ka Myanmar mansakundaa ka i muta kuu la walla ka International Criminal Court ka i sondi ko le Myanmar mansakundaa wo le be kuu la walla i be kuu le ke kaŋ musilimoolu la i la wo bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, anduŋ it's a genocide, anduŋ wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋolu moo faa jamaa le ke jee, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ jee. I ko de Genocide Convention meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ 1947, wo ye wo tiɲaa le. Anduŋ ko Myanmar le mansakundaa, ɲiŋ ɲaatonkoo meŋ mu Aung San Suu Kyi ti, ate mu Nobel Peace Prize le ti, wo mu kuu le ti, wo mu medaayoo le ti meŋ ye a loŋ ko a faramansata baake, i ko a nene wo soto le. I ko bari biriŋ a be diyaamu la jee, a balanta, a ko Gambia mansakundaa ye ɲiŋ meŋ ke, ate balanta wo la le aniŋ kuu koteŋ jamaa. Bari moo jamaa meŋ ye a loŋ ko wolu bi jee, i ko Gambia mansakundaa ye i tentu, ye i jayi baake. Kaatu niŋ i ye a juubee Islamic organization wolu be Gambia mansakundaa kooma le. I ko Netherlands meŋ mu Holland, wolu be Gambia mansakundaa kooma le. Aniŋ Europe banku jamaa wolu bee be laariŋ Gambia mansakundaa kaŋ ne. I ko Gambia mansakundaa ye ɲiŋ sinfaa meŋ taa teŋ, a kummaayaata baake le, anduŋ kuwo le meŋ ye a loŋ ko itelu fanaŋ be i support la le. Bari right group meŋ ye a loŋ ko wolu be looriŋ hadamadiŋyaa ɲantoolu le la, wolu ye Gambia mansakundaa teesii baake. I ko niŋ i ye a juubee Gambia mansakundaa jaŋ, niŋ i ye a juubee Gambia kono jaŋ, moolu bi jaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye hadamadiŋyaa ɲantoolu tiɲaa, i bi jaŋ hani saayiŋ wolu de, moolu maŋ wolu samba kiitiyo la. Woto Gambia mansakundaa bi taa, a be mansakundaa doo samba la kiitiyo la. I ko wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye itelu fanaŋ jaahali, right group olu fanaŋ ye a fo. Kaŋ to Mandinkoolu ka a fo meŋ na, kunu kantalaa buka yaa jee, right group olu be wo le suggest kaŋ, bari a kaŋ to International Court of Justice instead of ICC. Ka ali jayi baake, ka ali tentu, ka a fo ali ye ko ali abaraka baake, ali ka waatoo meŋ taa ka King FM radio lamoyi 94.7. Fo saama, inshallah.